Karena orang yang menjadi orang yang punya sifat ridha dengan apa saja yang ditentukan oleh Allah walaupun tak diberi, sifat ridha itu adalah sifat orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sementara kalau tidak ridha, aku doa tak diberi, bikin doa selamat pun tak diberi, aku sudah salat hajat pun tak diberi. Maknanya dia tidak ridha kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi ridha dengan tidak diberi, sifat seorang yang hampir dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa idza bada min natiqil wujdani ma, kalau di dalam hati kamu itu muncul perasaan ragu-ragu, tidak puas hati dengan Allah, kenapa tak diberi, kenapa fastayqidhi min naumatil ghafalati wal yakunir raja laki marta'an fi hirtain. Jangan kamu lalai dengan mempersoal Allah Subhanahu wa ta'ala. Bangkitlah kamu daripada kelalaian dan berdirilah sentiasa di pintu Allah untuk tidak berganjak daripada tempat pintu Allah, sentiasa merayu dan memohon kepada Allah. Hasyal karim wa yurduhum adsyan wa waradu wa aslul jud min dal mumbai. Mustahil Allah itu akan menghampakan orang yang meminta. Orang kafir diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Takkan kita orang beriman yang meyakini kepada Allah tidak diberi. Tapi kalau kita memahami arti pemberian untuk dapat apa yang kita minta, kita telah menyempitkan makna pemberian dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukanlah makna pemberian doa, pemberian yang datang daripada Allah atas doa yang kita pohonkan kepada Allah, sesuaikan dengan apa yang dikehendaki oleh Allah walaupun tidak diberi. Terkadang tidak diberi itu adalah ainul ata. Terkadang tidak diberi itu adalah hakikat pemberian. Karena kita tidak tahu adakah yang kita minta itu kepada Allah bila mana diberi mendatangkan manfaat kepada kita atau tidak. Yang tahu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Iya. Dalam majlis yang penuh dengan barakah ini pada malam Jumat, malam yang mustajab doa, dan dimulai dengan pembacaan Asma'illahil Husna, yang kita diperintahkan oleh Allah untuk berdoa dengan Asma'illahil Husna, maka kita merayu kepada Allah pada malam mustajab doa ini, pada malam yang berkat ini, dengan doa yang kita pohonkan kepada Allah daripada hajat akhirat dan hajat dunia. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala kabulkan semua permintaan kita kepada Allah diperkenan, dan khususnya pada malam hari ini kita mendoakan bersama-sama agar supaya ibunda kepada Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Qadir diberi kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, diberi afiah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan mudah-mudahan diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan kita semua insyaAllah, amin, Allahumma amin. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah Subhanahu wa ta'ala mempunyai rumah di atas muka bumi ini dua. Yang pertama adalah rumah yang berbentuk fisikal, yaitu masjid. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Al-Quranul Karim, fi buyutin adzinallahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuh yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dzikrillah. Di rumah-rumah Allah yang diizinkan oleh Allah untuk diangkat, yakni masjid, diperintahkan oleh Allah untuk diangkat. Maksud daripada diangkat itu dibina, dan juga maksud diangkat itu adalah diimarahkan. Pada rumah-rumah Allah yang diizinkan oleh Allah untuk diangkat, yakni dibina atau diimarahkan, yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal, dan bertasbih memuji Allah di dalamnya pagi dan juga petang, rijalun, golongan orang-orang, la tulhihim tijaratun wala bay'un an dzikrillah, orang-orang yang tidak dilalaikan daripada perniagaan mereka, jual beli mereka, daripada mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala. Nisbah rumah di sini kepada Allah Subhanahu wa ta'ala adalah masjid yang menjadi rumah Allah Subhanahu wa ta'ala, di mana di dalamnya dilakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman,
Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Sesungguhnya yang mengimarahkan rumah-rumah Allah Subhanahu wa ta'ala adalah orang-orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat. Yang dimaksudkan adalah mengimarahkan masjid. Apa maksud daripada ayat ini? Ayat ini ingin memberitahukan tentang adanya rumah Allah di atas muka bumi ini yang mempunyai hak kepada kita untuk diimarahkan dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini rumah yang pertama. Di situ ada rumah Allah yang kedua. Dan ini rumah tidak mempunyai tapak. Ini rumah tidak punya geran. Gerannya yang punya adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang meletakkan rumah itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau rumah masjid, yang membina itu manusia. Setelah selesai diwakafkan, baru jadilah tempat itu menjadi rumah Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi ini yang letakkan, yang mempunyai geran, Allah sendiri. Dan rumah itu dititipkan, diamanahkan oleh Allah kepada manusia untuk dijaga dan juga untuk diimarahkan. Seperti mana masjid, rumah Allah fisikal, diperintahkan oleh Allah untuk diimarahkan. Rumah Allah yang gerannya dipegang oleh Allah dan ada kepada setiap individu daripada manusia, ada diperintahkan juga untuk diimarahkan. Apakah rumah Allah yang gerannya ada kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Hati. Itu rumah Allah yang kedua dan rumah Allah yang paling penting, dan rumah Allah yang ada kepada setiap individu daripada kita, yang mempunyai hak kepada kita untuk diimarahkan, seperti mana rumah Allah adalah mempunyai hak untuk diimarahkan. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, beliau bersabda, sallallahu alaihi wa baraka wasallam, al-baitul ladzi yuqra fihi al-Qur'an yatara'a li ahli as-sama' kama tatara'a an-nujum li ahli al-ardi. Rumah yang dibaca di dalamnya Al-Quran akan nampak cahaya rumah itu oleh penghuni langit umpama nampaknya cahaya bintang oleh penghuni bumi. Sebaliknya, al-baitul ladzi la yuqra fihi al-Quran kal baitil kharib. Rumah yang tak dibaca di dalamnya Al-Quran adalah umpama rumah yang terbiar. Ini perumpamaan yang diberikan oleh Nabi tentang rumah yang kita duduk, kita tinggal. Dan saya dipahamkan tuan rumah di sini sentiasa mengadakan majlis pada malam seperti ini, malam Jumat, yang Nabi memberikan sentuhan di dalam hadisnya, rumah yang dibaca di dalamnya Al-Quran dan zikir kepada Allah. Dalam hadis Nabi bersabda, la taj'alu buyutakum qubura atau kama qala, jangan kamu jadikan rumah kamu macam kubur. Yani macam mana rumah macam kubur? Yani tak ada aktiviti ibadah di dalam. Dalam Sahih Muslim, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, bila mana salat fardu akan salat di masjid, dan bila mana salat sunnah Nabi akan salat di rumahnya, termasuk qabliyah dan juga ba'diyah, supaya dapat bahagian rumah itu daripada sujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib, kalau seseorang itu meninggal, seorang mukmin meninggal dunia, bakat alaihi mawdi'an, akan menangisi kepada si mukmin tadi dua tempat. Yang menangis bukan makhluk dan bukan manusia, tapi ini makhluk yang nampaknya tidak bernyawa, tapi menangisi juga. Yang pertama, mawdi' fis sama', satu tempat di langit, dan satu tempat fil ard, di bumi. Langit juga menangis.